Республикӕйы парламентаритӕ бахастой сӕ хъӕппӕрис, цӕмӕй денджызы цӕрӕгойты ӕхсын мауал уадзой. Уыцы закъонмӕ гӕсгӕ фадат нал уыдзӕн ӕрдзон уавӕрты чи схъомыл, уыцы цӕрӕгойтӕй дзаг кӕнын дельфинаритӕ ӕмӕ денджызон цирктӕ. Уыимӕ ма бар уыдзӕн сӕ нымӕц фылдӕр кӕнын, ӕхгӕд уавӕрты чи райгуырд, ахӕм цӕрӕгойтӕй. Уымӕй уӕлдай фӕнд рахастой мауал уадзын ирхӕфсӕн мадзӕлтты пайда кӕнын дельфинтӕ, хъӕддаг хуытӕ ӕмӕ галгӕфтӕй. Дзырдтой ма нацпроект «Безопасные качественные дороги» реализацийы хатдзӕгтыл. Сӕрмагондӕй, горӕты рельсытыл цӕуӕг транспорты инфраструктурӕ сног кӕныны тыххӕй ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайыныл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ ист ӕрцӕуой регионалон ӕмӕ муниципалон фӕндӕгты фондты бюджетӕй. Уыцы хъӕппӕрисимӕ дӕр депутаттӕ сразы сты. Ӕмбырды фӕткмӕ гӕсгӕ ма ӕркастысты амалиуӕггӕнджыты фарстатӕм. Уыцы къабазы фӕнд рахастой, цӕмӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг бизнесы архайджытӕ Уӕрӕсейы кодексмӕ гӕсгӕ административон ӕгъдауӕй фыццаг уагхӕлды фӕдыл иварты бӕсты ӕфхӕрд ӕййафой уайдзӕфы хуызы.